Banjani inkosi masikukristanaze amen. Amen. Yayikhetha inkosi yamaNazaretha uyazizwe bakhonza abahle enkosini kunzima ukuguqa lapha phambi komnikazi wabantu naphambi kwamakhosi naphambi kwehamente yonke khona lapha endlini kaThixo. Ngizosicelela-ke ukuthi uNkulunkulu bengakimi kulo mzuzwana nje ngiguqile lapha ngicele ngengoma yamashumi amane anambili 42.
ngiyabonga bakhonza abahle enkosini sindabeni enkulu kaNkulunkulu esihlangene ngayo indaba kaShembe lo uNkulunkulu uyena yedwa uNkulunkulu okhona emhlabeni nasezulwini ngoba konke kwavela ngaye konke kwadala uye naloko esiyiko manje kudalwe uye ngoba ethanda wena ethanda mina ake ngithi buyele nje laphansi ukuthi uNkulunkulu esebadalile abantu wabe sebanika umthetho wokuqala kuba ngikuphambi kaThixo ngabe ngiyalibuza ibandla ngeke ngilibuzeke manje ngizolitshela nje ukuthi umthetho wokuqala washawa uNkulunkulu umthetho wokudla Mawumphikisa bheka laphana kuGenesis 1 verse 29 and 30 Umthetho wokuqala oshawa uNkulunkulu umthetho wokudla Lo mthetho ugcinwa yisho ingane enamaminithi izelwe ngoba emqondweni ebukhosheni bayo kubhaliwe lokhu ukuthi okokuqala eyokwenza uma isizelwe yakhala asikwazi ukudonsa umoya okulandela ukuthi idle meyithathu nina eseyigizweza yonke into bese isondeza ebeleni uma ingono yebele yathinta umlomo iyabamba ingane bisiyancela ngaso sikhathi ingakabi nalo ulimi singakazi nonini singamazi ukuthi ubani uma wakhe kodwa make yabamba ingono nje bisiyancela ngani ngoba lo umthetho wokuqala washawa uNkulunkulu nangu esepulpiti awukho omunye wona oqala lo lo mthetho wokuqala iwona futhi umthetho wokuqala owaphulwa kuqala uphulwa uAdam noEva wathi bethu uNkulunkulu lizodla yonke into la esensimini yaseYedeni kodwa ningasidli lesi sithelo lesi nalesi kodwa bona bagcina basidla isithelo ukuthi bangasidli bawuphula umthetho wokudla okubese kulandela egcineni uthi baba lesiqalekiso ingane zabo zabulalana endala yayino 17 years elandelayo yayino 15 years endala yabulala encane kodwa ngoba kwakwenzeke into engafanele tenzeke emhlabeni igazi likaAbela alingenanga emhlabathini kwaze kwashona uyise uAdam owaphila iminyaka ewu939 wathi bese eshonile uAdam kwayima ecela uEva kuThixo uthi ngiyacela ukuthi ingane yami nayo isale singcwaxa igazi lasala liwuketshezi phezu komhlabathi wangalemukela ngoba kwangadali ukuthi ohamba umuntu omncane eqala ukufuna ukuhamba umuntu omdala eqala anguyeke lapho ngize la emthethweni wokudla njengoba sila ithempeli sonke kade sidlula khona emthethweni wokudla Uma ungadluli khona uzoshayeka phansi uma unoshukela noma unoBP kuyafanele ukuthi ukukha kancane uphose esiswini ugcine umthetho wokuqala owashawa uNkulunkulu umthetho wokudla lo mthetho wokudla ushaye uyawugcina njengoba ushaya nje kanjani na la emva kwethu kunabavangeli ngale kwabavangeli khona abashumayeli kule nkolo ngeke ngisho kuleli bandla asilona ibandla thina sesiyinkolo manje lokuthiwa ngesingisi i-religion
ibona abenza lo msebenzi ngokuyalelwa uThixo osesihlalweni ushawe uyawugcina umthetho wokudla ngoba shawo uyena kanjani na la ebandleni kaThixo abasholi bayiqoqe imali ewunikela kwempepho bisiza kuThixo uthenge inkomo lezi nkomo yibulawe abashumayeli bona abayihlinzayo ibona abayiphekayo ibona abayiqobayo abazenza konke bazibaqede bathi ngenya bese phuma umyalelo uthi umshumela memeze kathathu athi wonke umuntu ethempelini bese bengena abantu ethempelini behlala lana bahlale ngezinhla zabo bese bengena abashumayeli nenyama evuthiwe ifika ngeyindishi namabhali bese befika la bemukelisa abantu phakathi ethempelini ushembe egcina umthetho wokudla uma bashube kuphisa abakwenzini lokho na lo mthetho wokudla zonke ukunaba kuwona noma izulu lina nje ngesikhathi abantwana bakwa-Israyeli sebephumile eGibhithe behamba abaphuma ngoMashi abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe bathe besendleleni basebethi kuMose yisabatha kusasa sodlani asiphethe itofu la isedle senkangala nje sokwenze njani uMose wasebheke efile wase hambisa umyalezo ngo kuThixo wathi naba abantwana bakho bakhathi kusasa bazodlani isenkangala la akho lutho wathi uThixo Mose batshele bogeza imizimba yabo bese begqoka kahle babe clean umuntu abesephatha isicabetho indishi noma ubhavu noma iplate bese bephumelela lapha na obala base bekwenza lokho yasiyehla imana yagcwala amaplate yagcwala amabhakede badla ngolwesihlanu kwasa ngesabatha ekuseni badla emini badla ntambama badla ngesonto kwase kubolile uNkulunkulu egcina umthetho wokudla amen ngibuye ngize nene uJesu Kristu lapha kusakuba isigodi wayehleli ngokuthika ayahlala ethempelini bese kuza inkumbi zabantu beza kuye bezobeka izinkinga zabo njengoba nathi siza kuThixo sobeka izinkinga bagcwala abantu babe izinkulungwane ezisihlanu 5,000 wayeseqoqa abafundi bakhe abawu-12 wathi ozani la niyababona bonke labantu bazodlala ngoba sebelambile phela bafike ekuseni wayesethi umnye hayi zikhona izinkwa zikakolweni eziyisihlanu wathi omunye hayi zikhona iy'nhlanzi ey'mbili wathi uJesu kuletheni la phambi kwami wayesiyakubusisa kwase kudla abantu abayizinkulungwane eziyisihlanu basutha ngezinto 7 nje kuphela 5 plus 2 7 angithi hayi losingabe usuku namhlanje olosikhombisa basutha abantu abawu 5,000 zinko zikankolo ezisihlanu nofisha ababili bana sebeshaya esentwala sekumnandi yabona wayesethi uJesu kubafundi bakhe qoqani yonke imvuthuluka ewele laphansi ngesathi bedla abantu imvuthuluka yagcwala onqa yisuka nxa isuka kubhasikidi lona onesibambe senta
onesisu ngala nangala abawu-12 bagcwala swi. uJesu esenzeni esegcine umthetho wokudla oshawo uThixo nangu khona phakathi kwethu weshe ezulwini isho njalo ingoma yakithi. Hayi ngiqhubeke kule lakithi eKZN ungangezwe lakhe ke ukuthi ngoNovember abesebiza isizwe lapha kwesakhe enyokeni kuzogujwa umkhosi wokweshwama. Kulo mkhosi kebulawa inkomo kudliwa inyama baphuza utshwala abantu kusile kube njeya kosiwa umbila. Umbila ke lo osiwe kufuna isikhwebu impela esikhulu usuke kahle. Kunamagama ashiwoyo ngalo mkhosi wokweshwama. Thathe lesikhwebu bese ishaya amalunga omzimba iqala phansi eqakaleni. Dolo, qina, kithi, sonke, jabula, mphimbo uzokwina. Lowo mkhosi umkhoswani wokugubha ini na umthetho uqala umthetho wokudla washawo uThixo. Ela esibelelizwe asibeke kulo ngiyekizwa abantu bekhuluma bethi abantu bayizela abathandwa waqala ngithi na ayidumi kanjalo uma izohamba. Abantu abathandwa waqala yithi esimnyama. Nginesizathu sokusho lokho angesabi futhi. Umuntu omnyama uyamzala umuntu omhlophe. Umuntu omhlophe akwazi ukumzala umuntu omnyama. Abelungu baqhamuka kithina thina sadalwa sabekwa la ezweni lase-Afrika. Kani ngoba esithathu mawufunda kahle umthandazo wesabatha verse 16 ekusihawukeleni kukaJehova ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela kuye kuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade. 17 akekho omunye ubaba owasidalayo, akekho nomame osiphelisayo nguJehova kuphela. Isho njalo incwadi kusho umfundisi uNgidi ibheke nawe mawuthanda. Yithina esathandwa kuqala. Umthetho wesibili washawa uNkulunkulu osomthetho wokuzalana. Mayifunda ngoGenesis mawuthanda. Genesis 1 verse 28 uyithola la. Angasikhathi ufunda iBhayibheli manje. Isikhathi nginaso sincane. Lo mthetho wabekwa kubantu abamnyama laba abadalwa ngosuku lwesithupha. Genesis 1 verse 26-27. Asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze wabenza uThixo abantu ngomfanekiso wakhe wenza owesilisa nesifazane ngesikhathi esodwa. Angikhuluma ngoAdam noEva, ngikhuluma mina lapho uGenesis 1 uGenesis 2 lapho khona uAdam kudala uAdam ukubheka le. Futhi thina asiyona inzalo kaAdam.
yazi khona bazovula isihlabelelo bese bebheka lapha ya okwenza ukuthi sigcina sesingena lapha kule nkundla kaAdam ukuthi uKhayini esembulala umfowabo wayesethi uKhayini ufuna kahle iBhayibheli abezizwe bazombulala babeqhamuka ngapha bezizwe uma sasingekho thina sasidalwe ekhaya wase kumkhaya wasehamba enqamula wanqamula wasefica intombi lapha wasiyayishela ukushela ke akulula kangaka uma ushela niyaqagulisana ngamazwi ngakuthi ngiyakuthanda athi yebo no ayidumi kanjalo ukushela umdlalo omuhle ngoba lapho usenifundana nobabili ukuthi lona uhlaniphe kangakanani nawe uyakufunda uhlaniphe kangakanani ungathi mase seniganene bese nizala inkinga yabantu abangathi indaba uNkulunkulu ke eseshaya umthetho wokuzalana wayesefaka kulabantu abayithina abamnyama anginalo igama elinembayo lesizulu kodwa ngizothi nje unketshezi oluthile olubizwa ngokuthi imelanin mawufunda ngale compound imelanin inezinto eziningi yenza ukuthi abantu bakwazi ukuzalana okokuqala okwesibili yenza ukuthi abantu bakwazi ukuxhumana noNkulunkulu njengoba sila mawuthandaza seriously ayipheli izinto ezintathu uNkulunkulu akuphendulanga ngoba unani unemelanin futhi mawuthandaza ungathandaza inde nje na thandaza into full stop ugcine la umtshela uNkulunkulu ufuna ukuthi usho God uqhele abuye amnike usuyabona uphinde ufunda ungasho nje ubala inqwaba yezinto le chemical iyona yenza ukuthi abantu bakwazi ukugijima bakwazi kwenza yonke imisebenzi osuyicabanga yenza ukuthi bahlakaniphe ku-mathematics ney'mfundo zo-science le chemical yanikwa abantu abamnyama ngoba webabeke ezweni lase-Afrika phakathi nezwe lapha ko-Sudan ko-Nigeria ko-Cameroon la abantu besuka khona kule ndawo engiyibalayo eko-DRC indawo ephakeme leyo ila kusuka khona i-Nile River isuka ku-Lake Victoria isibheke ezansi iyoshona phansi koGibhithe imfula isuka esenta umhlaba ibhekele ebisuka esenta izingala ingakho nje bathina sila iKZN imfula isuka la ondini kwi-Drakensberg Mountain isuka izenene ibheke lwabo abantu ke babe lapho bebeke uNkulunkulu laba babili basebezalana kwasuka khona isizwe esikhulu labathi uKhayini bazombulala bezizwe wayesho abantu abamnyama ake ngiyikhathule le ndaba njengoba sila usuku lweSabatha amen kodwa ngifuna ukuthi leli bandla likaThixo esiyilo thina liqhashe ukuthi lolu suku esikhuluma ngalo thina namhlanje akulona iSabatha leli lapha ku-Exodus 35 asikhuluma ngalo Sabatha thina sikhuluma ngeSabatha eluGenesis 2 verse 2 and 3 namhlanje thina sigcina isiko elenziwa ubaba wethu waphumula ngeSabatha umenzi wezulu lomhlaba
siqinisiko thina lakhe izingane ezalwayo zeyifuze abazali bazo zigcine imithetho walowo mndeni obekiwe siyasumndeni kaThixo wasephumula ngalolu suku oyifunda bosekhaya waseleza labandwele thina ke silapho ke la sikhona asikho lapho kuthiwa khumbula usuku lwesabatha ulwenze lube ngcwele asikhumbuli thina sigcina isiko likamenzi wethu ophakathi kwethu sho njalo incwadi akekho omunye ubaba owasidalayo akekho nomame osiqisayo uJehova kuphela kunombuzo onzima ongelula ukuphendula mase ngibuze nje na ngiyazi ngeke bancane abangaphendula la kodwa ngeke ngibabuze kodwa umbuzo ngizowusho bese ngiyawuba lethi impendulo uma ucabanga nje uwedwa unkingi yini enza ukuthi ezulwini mase kuhlangene iNEC National Executive Committee asezulwini ibisi icabanga ukuthi uma uNkulunkulu ezokuthatha isinqumo sokwehla ezemhlabeni ehlele la eKZN amazwe ngaka ungathi siphi isizathu yini enza ukuthi uNkulunkulu athathe isinqumo ukuthi sengiyehla ngiyemhlabeni manje kodwa ngizokwehlela la eKZN angizokwehlela eNigeria angizokwehlela eChina ngizokwehlela la zonke lezi ndawo ngishoyo zinabaprofeti asinayo uNkulunkulu thina sodwa esinoNkulunkulu ngo profeta banawo uNkulunkulu akaze afike uNkulunkulu ngo uNkulunkulu utheme eqalesha wayeseshela eKZN yini indaba na zokunika impendulo ukuthi la eKZN kuneqoqo lezibongo ezibizwa ngamalala amalala isizukulwane seyizukulwane zabantu ababedalwe ngosuku lwesithupha laba babili ingankulunkulu utheme ebheke emhlabeni wasithi awunansi inhlesana yedlanzana leyizukulwane salabantu angabadala abafana nami ngqo ngizokwehlela la bese ngisabalala ngiyayonke indawo Ishlaba samashumi ayisithupha ivesi lesibili wayikhumbula iAfrika akhumbulanga iChina akhumbulanga iAmerica akhumbulanga iEurope lokho engikushoyo ngesankulunkulu edala abantu izwe lesahlangene lengakahlukani libizwa ngePangaea ingakaphumi iGondwanaland neLaurasia wayesebadala abantu wasebabeka ulwandle lwaluhamba ngaphandle kwale mhlaba owomile wasebabeka labantu mawufunda ujula uzothola ukuthi bonke abantu abahongqalabutho ezintweni zonke esicabanga ezikhona emhlabeni abantu abamnyama akekho umlungu owaqhamuka njalo kuthiwa ngesikisi i-invention yonke eqhamuka nabantu abamnyama yokuqala emhlabeni yayise-Alexandria kwi-Lower Egypt angikhulumi ngestate ngikhuluma ngamazwe lawa aqaqele laphayana ngasolwandle i-Mediterranean Sea ebizwa nge-Lower Egypt kukhona i-Upper Egypt la ko-Nigeria ko-Cameroon
koLokhuza koGambi ibona abantu abaqala ukwenza noma yini khona emhlabeni ukubhala lokhu usikwazi ukubhala nje abantu abamnyama abaqala baLokhuza babhala ingakho uJesu Kristu ngesikhathi esebuyela ezweni lakubo othisha wasebenza kuJoseph ukuthi Josepha lethi ingane esikoleni oqala omncane kuJoseph bamncane wazavuka ngoba uJesu Kristu wafunda efundiswa oprofesa bala eAfrika abamnyama ingakho abuza umbuzo ngangayisho lento la ngelinye ilanga ngesikhathi esiphambili uthisha wabhala ku-A wathi class u-A lo class yini zathi ngani u-A wasebhala u-B lo class yile u-B waphambisa uJesu Kristu xolo thisha yini uthi lolu hlamvu olubhale ekuqaleni u-A ulibizelani ngo-A yini izizathu wahluleka uthisha wathi meseya uhlamvu lwesibili nakhona wahluleka wasuka uthisha uhamba utshela uprincipal uJesu wayevele ezulwini uprincipal ebuza ukuthi kwenzekani esikoleni wathi yilo mfana lo wathi suma wena mfana yilo mfana embuzo engakwazi ukuyiphendula mina efunde kwaprofesa abamnyama ezweni leli lase-Afrika esuka ku-age 1 eya ku-age 12 wasebuyela kubo wahluleka uprincipal uthi yini athi u-A lo yini athi u-B lo abantu ngiyazi abaningi bayijwayele iLokhuza isayini ye-AIDS sonke siyasana i-AIDS inegenge lingasenta elifana nebhola lerabhi isiba leyintambo kwezansi mawuyithatha leyo saka uyiguqula uyibeka iba horizontal ibizwa ngo-alpha u-A uqhamuka ku-alpha wahluleka uthisha uchazela uJesu Kristu u-B uqhamuka u-beta laba abafundeke bazazi lezinto angizole ngiyichaza ukuthi u-alpha uvela lapha lokuthiwa i-alpha particle eqhamuka ku-radioactivity u-beta uqhamuka khona futhi uma i-nucleus of an atom ihlakazeka uphuma alpha particles and beta particles lapha bakhona u-A bani no-B ayefundiswe oprofesa abamnyama balana e-Afrika bakhonza abahle enkosini uNkulunkulu uletha imvula uthi isikhathi sayo njengamanje uzokhumbula wena wawukhona eGospel uthi sanetha samanzi ngesikhathi uThixo okhona phakathi kwethu ebeka imanifesto yakhe la ebandleni akazi umsayikhumbula yini lalishaya kanje ngibuyeke ngize nganene imithetho eshaya uNkulunkulu isiyonke iwu-12 kodwa iqondene noNkulunkulu iwu-4 kuphela ewu-8 iqondene nabantu mthetho wokudla wabantu mthetho wokuzalana wabantu ungebi wabantu ungaphili wabantu ungabulali wabantu
bayifisi umakhalena wakho owabantu hlonipha uyihlo nonyoko owabantu ungafakaza amanga umakhalena wakho owabantu yonke imithetho uNkulunkulu wayibeka abantu ukuze abantu bakwazi baphilisane emhlabeni kungabikho lento ekhona umthetho wokuzalana nawo waphulwa uphulwa abantu ingakho sekhona amaphara nje lezingane ezalwa bume abantu angathathi intombi alobole ashade kahle ugcadwe besobaba ingane izala ingane ayikwazi ukukhulisa lengane unayo ingane at the same time ikhulu ingane biswa umdlwembe i-delinquent ngani ngoba baphula umthetho wani wokuzalana obekwe uNkulunkulu ngasonke isikhathi ophula umthetho kaNkulunkulu siba khona isijeziso esiqhamukayo uNkulunkulu aphumele eceleni mangiphiwe Nkosi nami ngesikhathi uNkulunkulu sabadali labantu kukhona amazwe ashona phansi olwandle khona izwe kuthiwa iMew khona izwe kuthiwa i-Atlantis khona izwe kuthiwa iLemuria lamazwe ayevele ehleli abantu abamnyama abaqala ukwakha i-atomic bomb abantu abamnyama abaqala ukwakha ibhanoyi la ngaphesheya nje mawudonsa lapha eNgwaqube insizwe yakaMfeka yathatha injini zesithuthu eziwu-2 wayihlanganisa wayishisela wasakha ibhanoyi lasuka landiza labuya lahlala phansi wafika amangisi alithatha ibhanoyi ahlakaza ambopha wawusaphethe amangisi inkomo kaHaga la njengaphesheya eduze hayi 1970 lapha eSoweto umfana wawenza ugrade 7 wasithatha iredio yakubo waseyithatha wayihlakaza waseyijika enza itransmitter wasesakaza ibhola kwakulwesithathu wasazi ibhola la iredio yakubo ngaso sikhathi owumsakazi kwakuwuthetha amasombuka owalandela uNkosi Hadebe kwehla njalo-ke ama-TV engabikho uyasho umfana la wahamba ufika kude wadonsa intanga base bethi lapha no kunokuphazamiseka la emkhathini yini eyenzekayo base bethatha khona umshini kuthiwa yi-detector hayi base befika mfika uhlele kamela kubo usakaza ibhola uhlele bathi nangu lo mfana wenza ugrade 7 umuntu omnyama wajika iredio yaba yitransmitter wathanda lo mfana wasutha induku bayithanda iredio bayihlakaza bathi maphinde uyisebenzisele bathi njalo ngoba usemncane wena nina uzoripota police station ukuthi usekhona lo mfana akayigile mkhulu
ngoba ingcindezelo nobandlululo kade yabakhona. Uzokhumbula ukuthi ngesikhathi esiphambili amabhayibheli awesiwaphethe ashiswe eqaleni. Neyincwadi esasinazo ezazisho ukuthi abantu badalwe kanjani kusuka kuyaphi zashiswa zonke lezo ncwadi ukuze sigcine thina sibe amahuwa singazi ukuthi savelaphi. Zikhona incwadi engiyifunda ethi the book of beginnings, incwadi yeziqalo uqala izinto ukuthi wavelaphi ukuthi nokuthi abantu abamnyama abantu abawungqo ngaNkulunkulu ehlelela kuleli izwe lakithi KZN ngoba la utholakala amalala. Igazi lomuntu omnyama yilelo group O, hayi group A, hayi group B, hayi group AB. Group O ushuthi igazi elidala engangalo umuntu abadalwa ngosuku lwesithupha ugroup O. Ilone elanikwa abantu abamnyama. Lelo gazi ezikuthi umuntu angashaselwa izifo kalula. Wena group O unongqo. Lomuzi. Yes. Yes, yeah. Yes, yeah. Izivivane zitholakala ezweni lase-Afrika. Ingakho uThixo okhona phakathi kwethu usepulpiti akwazi ukususa isivivane esasila ingolo usifika phansi lapha nezansi. Ngoba wayazi vele uvele ezulwini uyazi ukuthi lento isuswa kanjani. Akekho owazi la emhlabeni ngaphandle kwakhe. Mawulula umqondo wakho uzobona ukuthi luthi uThixo ubona inyama ukufana angifani nani mina. Kodwa abantu siyafana lesilwane kodwa isilwane esingalungile kahle kuthiwa insimango. Leso kuthiwa insimango isilwane esinejubane eliphezulu. Makhambis imalasi la sila sithi inhla 100 meters ngazi ukubona sesithele ngale masiqalayo sayibona imalasi hayi mambana bisilala ngomhlane bisikhashela umoya ishili imalasi zikhamuke iphilike nathi sinaleyo nkinga uyabona siyashesha ukukhohlwa ukuthi ophambi kwethu uThixo. Amen. Ongafani ungabazi ngoba izulu elakhe uliphethe elicontrol. Ingilozi eyithuma ase ngapha nangapha. Njengoba ekhona nje phakathi kwethu kwenza umsebenzi onzima kabi. Uyakwazi ukuthi athe la abe kwezinye izindawo ngesikhathi esisodwa. Into ezenzeka komunye umuntu. Ngakho-ke bakhonza abashekosini nami ngiyifaka phakathi. Asimthandi sihambe ngezimemezelo zezwi lakhe. That was the subject of this before. Shall we start? If it's listening, masizazi izindlela zomkhululi wethu. Ubhalwe kanjalo.
ongafundi lento yenza njani ikuphundule ngelinye ilanga methe enza lokhu ngani ngoba uThixo uphethe thina uphethe imphefumulo yethu uphethe nabasezulwini. Verse 2 Thandazo wesabatha makube njalo makoludumo emhlabeni nakweliphezulu dumisani uJehova. Yini mathiwa makube njalo makoludumo ezulwini nasemhlabeni. Ingoba uThixo la emhlabeni ubhalwe phansi la esihlabeleni sakhe. Uverse 2 susho sonke akekho ongawusho ongawusho nesono uthi uNkulunkulu akekho emhlabeni ephambi kwakho. Baba Nkosi yamakhosi obungiphe kona usukuthathile ngizocela ukweshela ngezansi sibe zonke ubuyisele ishlalo somkhosi baba. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusisa. Sizovala inkonzo yesabatha yasemini ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nanhlanu 185. Ngicela umshumayeli kuzayo khona lapha ekhaya sona isihlabelelo inkosi imbusisa. Nkosi uSupha wangcwele.
Asombe.
njengombili ukhipha amakhafinithi umkhiphe ngecona kodebolo ngena inkosi ebisemazulwini unyaka sezulwini obengcwele eqhaqhele emazulwini nabele kwezimungaza nabele kutakadela kwenkonyana kwezilubisikani nabethi indaba esizonke doshaka kandaba ezitha olamapholo bengale bangasadlomelele into ngasadantendela ebindo esidoda kwelibishisa abaqobi balo unositheko senxasa siphakele nomaguma ngithole abe bengasayithokosela ukuyenamela inxasa sezulwini babe inkombandlela inkosi egune ngabasepheni bathina sibe lokusithi ngashisa ukwesidlule esuku empini ihlulu ithelelisa amaqubula phezulu abomhlangano athi inkosi ukhanda ngentabi wena isibalo soloteza isola athi phezulu abomhlangano kwasala qethi ngokhuluno inkosi egade ngamakhosi abemnikela usesandleni odla inkosi awengolomaqadini ekhelwana ungezobhela ezulwini kodwa inkosi awendovemande ekwana ungezobhela ezulwini kodwa inkosi awabhala emapondweni ungezobhela ezulwini obaphusimbula othese iphuzile ekhafula ophindwa iphuzwa ekhafula obaphusimbula othese iphuzile oyiphuzwa iphindwa ekhafula obaphusimbula othese iphuzile oyiphuzwa iphindwa ekhafula izimpende ezinye ethesade ezinye ephindade ezinye izimpende ezinye ethesade ezinye ephindade ezinye idezinye ephindade ezinye uphusimbula othese iphuzile oyikhafula emasemteni abantu basuka sebenyukumele nasekuseni uyiphuze wayikhafula ophindwe ikhafula nasemini uNkulunkulu wasemteni abanye ababonanga sibonile kuqabadele sabona umuntu bakho basezweni bethi indaba zasentaba zingumjabuliso ezingweni ezingwekwazi ufika qambe indaba zasentaba zasebethlehem eNazaretha waqambisa ngiwe sibezwe wathi kusesangiwe moto space waqamba intaba iKhenana wathi kusekhenana sabala Khenana besembula bebelala mbuko umsikelwa zintombi osineke zintombi ezamathebele samkhomba wamhlanga silo zamathebele esimkhombuza xolo samkhomba udeda ngendale simkhomba udeda ngendale wendawo ushemba ungasezulwini akayithengi indawo ziphiwa izilo zamabandla ngoba uqola imbubi isilo zamabandla enyokeni waqola isilo samampondo ikumkani waqola isilo samandebele ushemba ukwezizwe zonke olasebeni shembe kwizimo bathi ntakamajolo bathi shembe kwisikwembu ushemba ukwezizwe zonke uNkulunkulu wasemteni abasambe dumekane bethi ziziki isiphithi abashone phansi mbhalo zephepheni lithi thelelo inkosi esezulwini siziba ethi khele kwezakubo ngabe zakubo ziyayifuna umphathiswa amakhosi ophathise wamdlula iqambela isigodlo othi kwaduka emini umthamulo wentaba zobombo olasemzephathe enkanyezini untulisa akagedeza esabukumela amatha ngoba ungasezulwini untulisa kamazulu zesabukumela amatha ngoba ungasezulwini untulisa kagodla nkomo zesabukumela amatha ngoba ungasezulwini untulisa semantanta esabukumela amatha ngoba ungasezulwini umphenduli babenza ubuhle ngobubuhle bungabasebuhleni bamaNazaretha usithebe senxasa esiphakele nomaguma ngithole nabangasayithokosela ukuyenamela inxasa esezulwini umsimisi osimisi ngidangidane ogidisela selashona bathi inselo zasezulwini zilobumnandi eTranscorp zalobumnandi emabovini bantu bezudumo lenkanyamba kanyamba ebuthi izizwe zonke ethi inyanga yenyanga engaphathi khwama ezinye inyanga ephathi khwama inyanga yenyanga engafuni ingaqhamazinyo ezinye inyanga ifuna ingaqhamazinyo inyanga yenyanga engaphathi okubi ephathi ubuhle basezulwini uNkulunkulu wasemhleni nakwamashanyoni bathi bezudumo lonyasi oluzwakale bathi ndaba ngiyizwile ngizwiwe ngomshumo ethi kuye kwakhuluma umuntu okoloshe kumnini wawo wathi akasayi kokunkula ngokuza udumo lonyasi uthumela imfene yakhe yamnika impama waphinde wathumela ezokhukula yahluleke yasemhlabeni ngokudumo lonyasi kudume ngobuhle basezulwini umxhawuli oxhawula intokazi yakwaduma khona emolweni wayeqhamla ngo-4 miliyoni elikele ngesihlanu nje kuphela ezulwini yathola uncono kwasezulwini uqabadele uyabasiza nabakhalayo bethi bampofu ngoba wena ungwasezulwini uvele emazulwini uNkulunkulu wasemhleni abanye besagiye ebubini abashone phansi okwendongane ethile ugiye kwabasemhleni wagiya nasentabeni zonke ngoba abantu basenkumbulweni
emfundweni emnambithi ugiye ngokuhle basezulwini wavusa imigudu emdala kaBhombela kwesikambangela umjuluko lasesibakade uvusa isibhedlela sikababomkhulu ebesimnyango omibili phuza imvula iphinde uyiphuze ekuseni uyiphonse emangangeni inkonzo basukuma abantu sebenyukubele nasemini wayiphonse emangidini nakhona basukuma sebenyukubele bethuza mcolo omngaka wemvula ngabo ukhamkephi bathi babalekela phansi kweyihlahla zana kakhulu ihlahla ngesokusithila ngamalini izulu uphenduka ugadasi uNkulunkulu wasekuhleni awungangantaba zasemhlabeni zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe ngicela liwuphelezelele ngolesithathu ngiye emachumeni emsinga. Mphathi uvunulo inkosi